se kan in nei program te kan lo tran to mai do na nga ama sign bible tu thiang him share na lo nei lo kam ma zo ani chu wangin pathian na zom to chu mi hring than su se atia achanga atu kan siatel kan za ole tu na chuanin mo nu le athian te ron lu na hun ni anga kan zavai an mani muana ni lo ding ngu. Let's all stand up for the entrance of the bride. Ole tu na chuan mo nu le athian te ron lu le Oleh tu na chuanin kan zavain o pathian nang ngil nei ber ti kha lo sangu. Here today to witness two people. Với nia hianin ni pati fiat puina nei turin helai muna kan local khoma Matea Matea and Aruati, Aruati who are coming together to be one flesh in holy matrimony. với nia hianin pati chupum khat ni turin helai muna hian kan local ani. It's wonderful to know that before God created the foundations of this world, He chose these two to be one flesh. Thil mak deuh mai chu pathianin khovela din ma hawa tang khan helai kan ma ding pani thei mi pakhat ni turin alo din sa to ani. We have a wonderful, all-knowing, all-loving God. Với nia hian pathian mak le ro pui tak kan nei theu ani ti kan fiat tir non le ni. Marriage was ordained by God. Inneihna hi pathian thil ti ania. Only God can bless and keep a marriage. Pathian chawin inneihna hi ati ngetin mal asom theni. But how does God bless and keep a marriage? Nima sera engtin nge pathian chuan chu inneihna chu mal asomin ati hiam. He does it in partnership with the husband and the wife. Engtin nge ti chuan nupui le pasala asiam ani. All the husband and the wife have to do is one thing, No pa chuan ti tur pakhat chawan nei and that is to love. in mangai ton. Love God and to love each other. Pathian mangaya in mangai ton bo. If Jesus becomes first place in our lives, He will become first place in our marriage. Pathian chu kan nuna pakhat na kan dangin inneihna o pakhat na kan da turani. Love for God and love for each other is the key to a successful marriage. Pathian mangai le in mangai ton hi inneihna lo hin na chu ni mai. But we need to make sure what that word love really means. Enge mangai na chuan ako hutum. Over the years, I think it's been misunderstood. Kum tam tak kal ta tang khan hi kan set hiam lo ni ka sia. Now, when my wife and my wife's name is Susanna, Kanu pui chu Susanna nia. when we got married 41 years ago, Kum somli pakhat kal ta khan kanin naya. I was 31 years old. Chung lai chuan ke som thum pakhat kum som thum pakhat kani. And I had all my hair. Masama saya And I did not have to wear glasses. tarmit po ka po na ngai rilo. But now, Masa tu na chuan at the age of 73, kum som thum kum sap sarili pathum ka lo then me chuan
I've lost most of my hair. Kasam te lo takol zauta. And I have a white beard. Ka ka bepul te polo varta. And I have to wear glasses. Taramit ka bunangay. But let me tell you, the love that I have for her now far surpasses the love that I had for her 41 years ago. Kung samli kal ta chung khan kamang ina te hi azwal tol tot ani amaro chu. So what is true love? Ani chon enge mang ina tiktak chu. What is lasting love? Eng tin nge mang ina chu rei tak atai khayang. It's being committed to one another for a lifetime. Eng tin nge chung mang ina chu kan nei thayang ti chuan in pek ton na in pung pek ton na ani. My physical appearance has changed. Kalam dan hi chu dang lam. I Ai can't ha. I can't do what I used to do. Ka thil ti thin te ka ti thei to lo. But guess what? She still loves me. Ma se ka no puin ni lam hang ai tlat. And the most beautiful thing about my wife Ka no puin na em chu. is not her outward beauty, Apon lam ni lovin. although her outward beauty for a 65-year-old woman, she is pretty. Mase apon lam nal tolo mase kumsom nga panga nito mase nal kalati em thoni. But the most beautiful thing about my wife Amoy na em chu is her heart. at hinlung ani. She has a beautiful heart. Hinlung duom tak anay. True love, Mga ina tiktak chu. lasting love, comes from within. Mga ina digle nget chu hinlunga ani. No matter what our physical appearance may be. Pon lam lan dan chu eng po lo ni se. Over the years, my wife has been my best friend. Kung tam tak liam ta khan kanu pui le ka thian pakhat. Does that mean we never disagree on things? Does that mean we never disagree on things? Kan in how ngai lo ani mi alo. By no means. At times we don't always agree on things. Kan thu nei te kan du so te anh ang reng lo. But if I want to make an important decision, Ma se thut lu na ka siam donin. if my wife don't agree to it, I will not make that decision. Kan du pui na du lo chuan ka ti lo mai ani. And if she wants to make an important decision and I don't agree with it, she won't make that decision. Kan du pui pon thil ti tur poi mo tak ania ke in tul ka ti lo chuan ti lo mai ani. In major decisions in life, I believe the couple need to be one in that agreement. Chu wangin pakhat le pakhat in fiat thiam ton na le in pung pek na hi apoi mo em ani. Yes, the Bible says that the husband is the head of the wife. Chu wangin Bible pon pasal chu no pui te lu ani atia. He's the head of the family. Chu wangin chung kwa luber ani pasal chu. But that doesn't mean he's a dictator. Amaro chu thun ina pum lum ani ti na ro chu ani lo. It means he sets the example. Enge ti chuan en dir na ani chu chu. At times, over the past 41 years, I've had to say to my wife, I'm sorry, please forgive me. Kung samli pakhat liam ta chung khan kan pui he na hian ka ti para ni min ngai dam ro tin voi engom zak soi. And she has had to say the same thing. Kan pui pan chu tiang bok chon min ti ve tho. There is no perfect marriage. In nei na he athafam kim aum thailo. A perfect marriage, you never make a mistake. In nei na thafam kim thil ti sual ngai lo aum lo. In a successful marriage, you admit your mistake and you ask for forgiveness. Enge chu chuan in nei na lo thing chuan enge a hin chua ti chuan pakhat le pakhat ngai dam in dil ton na tangin a hin chuak thai ni. In John 12:24, Johana bung som pati som ti palia chuan Jesus says, unless a corn of wheat falls into the ground and dies, it remains alone. But if it dies, it bears much fruit. John 12. Ti tak mewin ka khila cheu bu fang leya atlak lova athi lo chuan amal chawin a ong reng thina athi ero chuan tam takin ara thi. Jesus died that we might have hope in a new life.
lal isua chu inin kara pakhatna ni turin du ti ka sia And you also desire to put Jesus first in your marriage. inin nei na po isua pakhatna in nei du ti ka sia So we know that God is going to bless and keep your marriage. chu wangin pathian in wainia in nei mal asom do na ni But no matter what you may face in the future, eng po lo tok don ula struggles, difficulties, maybe sickness, buai na har san na dam lo na always remember to look to Jesus, chung huna jon lal isua en reng thi nang cheu and He will guide you and help you lal isua na puyang cheu atan puyang cheu and bring you through every situation. eng buai na po lo thing se lal isua atan pui cha tang cheu Amen. amen Now may the Lord bless you and keep you. lal pan mal somin om pui cheu ro se May He make His face to shine upon you. a mel chu in lama ti eng sela Be gracious unto you. in lama hoi ro se Lift up His countenance upon you amit te chu in hena and to give you peace. thamuan na nei turin hoi reng ro se In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. pa le fa pa le tharau thiang him mingin Okay, now for the exchange of wedding vows. to na chuanin kan thu tiam in nei thu tiam na alo ni tong The wedding vows are a sacred promise that the bride and the groom make towards each other. in nei na thu tiam hi ni pui le pathian ma thu tiam na ania These are sacred vows made before God and man. hei hi poi mo em ma pathian le ni pui te ma thu tiam kam na ani Matea, Matea will you have Aruati to be your wife? Aruati hi lu puyetan Will you love her and comfort her? imangayin Keep her ien kolin in sickness and in health, borsom ni po in in fisel ni po in joy and in sorrow, lim ni po in lungay ni po in forsaking all others, midang zong kalsanin and remain true to her as long as you both shall live. indam chung atan irin om theyangem In Ephesians 5:25, Efesi bunga chang som ni panga chuan it says, "The husband is to love his wife just as Christ also loved the church and gave himself for it." lal isuan ko khan amhangai angin pasal pon ano puy amhangai dorani ti kan huwa Matea Are you willing to give your life to your wife just as Christ gave himself to the church? Krista chuan ko khan tan anu na hlan angin inu pui tan inun i hlan ngamangem Matea, Aruati will you have Matea to be your husband? Matea hi ipasalatan Will you love him and comfort him imangayin iduatin and keep him ivengin in sickness and in health, damlo nipon dam nipon in joy and in sorrow, lom nipon lungay nipon forsaking all others, midang zong kalsanin and remain true to him as long as you both shall live? indam chungin atan irin om thengem In Ephesians 5:24 it says, Efesi bunga chang som ni palia chuan "As the church is subject to Christ, so that wives also be subject in everything to their husbands." lal isuat ko khan chu lal isuatan ani angin nupui po pasaltan ani ti kan huwa Aruati Are you willing to be subject to your husband as the church is subject to Christ? ko khan chu lal isuatan ani angin nang po ipasaltan ni omreng thengem Okay, now you have some precious words you'd like to say to each other. tuna chuan in pania in tiam du te in soi du te in soi na hun ani ang So you
can face each other as you say in these en words. in en role in en ula ma ton khan thui tiang thei thiên lệnh sinh cái sự quyền để thủ hi tu nạp cái tiền nó sẽ Aruati hian nang thang zemo in pasala kan ta cha anwa ma le she o ma ko shi se la le ko som lai ko in thina in chen ba la su akhyan le mission ko ha a he ko ko ya cha Now we will have the exchange of rings. Have they arrived? Good. ora chuan zung bun an lo in bun tir na bun lo ni tong tu penga The wedding ring is a symbol of your love and commitment to each other before God and man, as long as you both show love. he zung bun ina en tir chu in dam chung in pathian le mi pui te ma ina top ngai le in ma ngai in en kol rengang ti en tir na ai Okay, now we will have the signing of the wedding certificate. tuna chuan in nei certificate kan sign a hun lo niang Yes. ole to mi in nei zung bun in nei certificate kan sign lai khan nula dal ring liani inneihna la min nei sakurin kan some
over him. Anta nagtong try sa line na tintuturin nilo somang. Let us have a word of prayer for this couple. Tong try sa kong. Dear Heavenly Father, Lalpa kan pathian. we thank you for this beautiful day, When ni bimom takabangin long tu kan trilatse. this special day, Ni boy mo ta ani. for this precious couple, Helaya lalpa no patuak thar. Matea and Aruati. Matea le Aruati te. Even before you created the foundations of the world, you chose these two to live together and to serve you as long as they both shall live. Koveli din mahaw tangkan. Mi patipum kat ni turin no pa ni turin. Nangma inuzong tiyak irong bol turin nangin ilawruat sa aniya. We know at times it may not be easy. Un local tura tilal paha. May you kiss the bride. Okay, I have one last word to say. Ang tober natan ka sa YouTube. Under the authority that has been invested to me as a minister of the gospel, Pathianin arong boltu kan ina anga thuna ina ka chungape kangin. I now pronounce you husband and wife in the name of the Father and of the Son and of the Holy Spirit. Pale papale tharau thiang mengin nu pa inni ti kapuange. Oleh an suak nga chuanin aron lut lenga chuan program tanggal chunjam don nya MMCF lamatanga certificate lan na hun kan lo manga pun min nei saktori kan secretary mula lun moi sayo so kisang kan some Vo inneihna kan unaute pathian le fellowship ma a inneihna lim omle thang him tak mai an nei the hi thinlung takin kan long puya vo inneihna hianin I MMCF ina kan lo ti dan thin angin pathian ma a le fellowship ma inneite long puina certificate le sum fai kanin pedon ania ta hianin certificate a inzia hi kan thiar ange Macau mizo Christian fellowship anway hianin kan logo kha oma innei long puina thang zemo ya le vanal wati pathian le fellowship ma a in nei na hi kan long pui che uwa chung ko duam tak tin turin tu sak na sang ber kan hlan a che u anwaya hianin secretary la nun mo isai lo le president RLB monaten kan sign bokani tuna kan lo in hlan nga nu patwa tharte thil pe ma saber tur kan ya ma hiện thế này ma hiện làm được nhưng còn ăn được đâu oleh tu nak suanin in long puinat la dan bintang sakturin Eric Zomwan Sanga iso Kristang dan some
the music of God. Quân sông suy cơn u nào tên mà ngày lung thu darong in tung nghi kata tu hia lalpan abuat say ani quân sông suy cơn u nào tên mà ngày lung thu darong in tung nghi kata tu hia lalpan abuat say ani những lệ lối ilong quy chữ vang u khen tân u nam inneihna lan vẫn mơ so mà về hình sẽ tu rin đủ sắc na tin mẹ căn rong ngane mong ngày na suy khát vuông tu na thì trái ngã riêng ông tu riêng ima an thut dung hi nang nên nghe sa tung se linh lệ lo mi ilong quy chữ vang u he kan u nam inneihna lalpan mal so ma ven him se turi tu sak na tin ren kan rom la ne Anh cầm lại cái lâu khai Hình nụ phép hi cân sân mà sẽ là Sẽ tua ông con curi Thì vào in moya Sua yang se Linh lệ lo đi ilong quy chữ vang u he kan u nam inneihna lalpan mal so ma ven him sel turi du sak na tin me kan rom la ne ilong quy chữ vang u he kan u nam inneihna lalpan mal so ma ven him se turi du sak na tin me kan rom la ne du sak na tin me kan rom The friend of the bridegroom. Cái sự nó thu hút thôi hình bố sẽ làm fellowship cái ra là cần môi mình trôi môi nắng mà nia vào mình cần môi với nia hiền thì lồng thú cần xoay tin hay bên là môi từ khi gần buông
pu ni mấy tour Joel mà cái Joel mỗi takin mình trả sa kan lo em maya ting hay kan rin tha ba kan ni fellowship foi tu te an lo purin min long pui thiam em ni zan lama dar ni pel rat khamin hey bang bar ngoi tak tak kan hu zong zong ni ha tak min chei sa ania an bing mer kan soi se lo wanga kan lo em mai ni ti kha kan soi le ni se tin hey in ni hi thalai te in khom le hi kan pai che thin lo wangin kan ti la fellowship a in nei program angin min kal sakula in khom zo in nei program akal le chuan member ten kan ning palange ti prelu in kan di la tharu takin an lo phal takin in home takin fellowship roi tu ten hun hi min lo ti ana in khom program kan lom ne ni ti kha kan soi le du boka I hey voinia mi hey zong mai kan rin pha ba kan ni bi in khat thut na ling lo hi khopin ko te in nei na minon troi om minon hu pui hi thin lung takin lom thu kan soi mol mola tin voinia lon kal in nei na min lom pui tu zong zong te hi in khom ban min te in cho zan ria thì tôi nhớ là ma bốc xia tôi tu này thì thế là in tôi lên hồn thế mà mình chẳng sắp trước tôi in cái nghiền một châu này thì khá ni bốc xia là hay lồng thú sôi đàn thì chúng ta đã các nước vui với khăn này là tiếng đâu là cái vui khát sôi đàn nha khát chiếm lâu khóc mà ya thì tin cái pastor giống tập trung ở cô hiền lồng thú cái sôi ni sẽ hi rehearsal atangin hun da chu diza an ko na hun na to ngain ron ko saka pastor chunga po hianin ka sap tong thiam de lo wangin mizo tong lo thu soi bon mo ani kha ria saksela kan pastor chunga lo thu kan soi bon mo ani tin hei voin ni kan ko program chu tiam hian lia nang hei song inon kal ko an inon sakhi tia lo thu kan soyang kan hello ni kan lo em maya atira tangin ato thangin fellowship in min tro om atuna zong zunga kan fiat lo kai mani kan lo mai pia lama ko hian an lo sia chimi khami angai ni ya min ti saka attention mani sum le pai sem ten tam tak min ti saka ni ti kan sia thian thin takin lo thu kan soi mo mo la ni ti kha ni sela hey các giảm về đâu là cái mà thì và cho soi mấy cái này cái nga lòng thú soi của tấm tập ôm mà vì mà cái soi đón cho này mâu thiền tất cả cái nằm thì là ai đón lòng thú soi đàn cái thiếm lâu thì em có thể sẽ các soi lòng giống giống mặt cô han các soi thấy hình giống giống mặt cô hiện cắn lỗ mà nhỉ thì kha lòng thú cái soi thiếm đàn thì mấy sẽ là cái lỗ mét ui thân nó lọ lâu lâu không la cái gì mà đấy anh tụi tôi là luôn xong mấy ông mẹ